nga nagpintas ka din ganun o relative mga tilapayag kuha po Bombo Roger nga nakangagkidid nga imbagam ta dakkel ti impact ken tulong na kada kami nga local farmers tatipuon kon gapunan ket namnamaan mi nga ngumato ti presyo ti income produkto nga apiten itatta nga panag-aapit ng Bombo Roger ti anak kang ronaan ti dingras ket aga-apit kami by next weekend. So dakkel timpak na ngumina siguro mati income produkton ta ah, di giti matamdamag mi nga presyo ti kabagibang mi Bombo Roger ket 12 pesos, 8 pesos, 9 pesos kasi Bombo Roger apo ket ure kam lang makasangit ka makangen. So expect natin once nga ni Sardeng detoy, possible nga take ng presidente may kanti importansya kumbaga tanong may kan matigiti proteksyon digiti local farmers ay ti paggili ng Pilipinas. So digit makita tayo gumatot presyo ay ti Eric Apo de la Cruz. Sigurado dito Bombo Roger nga ngumato ta ti kuana no kwa data timpak ng Bombo Roger ket digiti produkto tayo ti nga maapit isu ti mailako iti merkado no kwa Bombo Roger ta digiti buffer stock tayo kung kunadang ket siguro ilako dangam digiti ito sumarunong apit min Bombo Roger sundot sumarunong nga mailakon so kahit na nga sa kung uminamot. Haan nga ta nga mapektaran kasi kalikagom di gobyerno ti Marcos administrasyon nga may pababa ti presyo ti bagas apo de la Crucer haan nga ta nga dadang bumabag apo ta nababanto ti presyo ti bagas, sir? Siguro amot nga siguro kasi kami minimal ti pa nagbaba na Bombo Roger no di ket stable to jay presyon ta kaya't mat ti tumulong ti sangay ti gobyerno tanang nagdamot tin digiti na hindi padak nagtaltalon nga dapat ket pangato ti presyo ti bagas kang ronaan at ti local farmers ta digiti traders no ket ti number one nga maapektaran Bombo Roger ta te kuna kon handamot nga mabalin nga babaan digiti presyo no di ket sumurot dati mandato ti gobyerno nga iyat nagda ta amok kan pa check nga dito tatanang nanggan nga inahin nga naidanon iti presidente ti Pilipinas ket sigurado kay inaksyonan nan ta pacheck launay nga hanga bumabanti presyo ta data hoarding ay data ko natin pelang in-stop na ti 6 days suspension ti panag inback ti Eric nga panag galatay ti other countries dakalabanag di giant Bombo Roger nga pagtalgetan min nga ngumato ti produkto ti nga Eric. Okay. So kaditoy no once nga panaglako ti Rick kasi kas kunamon nga next month or next week doon iti mangrugi nga gapit ita dingras Ilocos Norte. So para kada sir kas may sa manalon manumot ti kasla presyo at kada kilo ti Rick ti kayat yung ilako digiti no kayat yung ilako digiti Rick yo Apo de la Cruz. Ket no wen kon mabalin ko mabombo Roger kat oray 21 pesos ko mati bagnet ngem gaputa kwate mati presyo ti bagas nga kunada although aggat-gatang mat ni NFA ngem te kuna kon Bombo Roger no 21 pesos apo permi dakla tulong kada kami ken nausam kami amin nga local farmers ti entero nga Pilipinas Bombo Roger. Ket han ko mga hala ko mga data gaputa aggat-gatang mat ni NFA ti 24-25 ingkanat 30 ngem di dan samot una aggatang ti bagnit ta handamot kay pabul nga agibilag ti ado kun aw mat dryer nga pag dryeran dati ado ket tinawatan mi Bombo Roger ket di unlimited nga panaggatang da iti produkto mi nga Eric tapnon iti kastagat digi imbak ni NFA in Bombo Roger ket produkto mi nga local farmers ti entero nga Pilipinas isu nga handa ko magesgesdan ni NFA ti aggatang ti produkto mi nga manalon ta isudan ti aggatang kadigi ti produkto mi Bombo Roger. Okay, so kahit nasa direkta ni pa NFA kani local farmers dahil titamnon na digiti mi bak nga Eric ket aggapo mo ti local farmers si Jetty ket nga lawlawagan Apo de la Cruz, sir. One Bombo Roger kapno ni tikas nga bumabat presyo mi nga Eric ta sumurot no kwan ni mi den man Bombo Roger no kas ti pamain ni NFA ni traders Apo de la Cruz sumurot mat nga tanuan. Amumat marami dan no ni traders ang Bombo Roger ni sumurot ata ni NFA ket isumat ti pangpangatot Erican at handamot nga aggatang nete kunata yung buffer stock lang no diket unlimited stock ti arami den tan Bombo Roger kuma
tapnon iti kasta ni traders awan mabalinan na no Mhm. diket sumupot iti NFA Bombo Roger taawam met magatang danukwan. Okay. Sir, kas may sangay iti manalon. Anat obserbasyon nyo, ano iti makay gapo no apay nga bimbagsak ti presyo ti Eric Apo de la Cruz kasi kadwan na may baga ni traders ti tingyan ng control ti presyo ngam paglikod damat ni traders baga namat nga ti National Food Authority tinang tengel ti presyo. So kada kayo kas may sa manalo naglaklako ti Eric anat nakita yo or maobserbaran yo no apay nga bimbagsak ti presyo ti Eric iti baet nga iti farm input sagat nangina Apo de la Cruz, sir. Siguro po kuana dito Bombo Roger ket no apay nga nababati presyo mi nga manalo no maminsan nga min Bombo Roger ket ala sad to say nga talaga siguro aduti na import nga bagas agaapoy ti other countries nga nalaklaka ket paggamutay met Bombo Roger nga digitoy agohord ket digito met lababak na nga importer nga traders met lang Bombo Roger ket nakakonektada met other agencies ti gobyerno tayo iso nga digitoy met lang kwatimang pagpababa Bombo Roger importers, Negosyante, Apo de la Cruz. negosyante. Ngala. Anyway, sir, amo kadugit ko wiko mo. But maraming salamat. Kadito oras ngayon na kayo naman nag-stasyon ni Bombo Radio. Tinayimpay mo ti opinion mo. Kas ko namon nga 60 days suspension ti importation ti bagas si paggilan ti Pilipinas. Dakalaban na kadateon nga manalon. Malaksid, sir, no dati kahit mo pa nga panawagan. Kas may sa iti mga idolo, iti manalon, dito probinsya, partikular po dito dingra si Ilocos Norte. Go ahead, sir. Ala kadigide pa da kamin nga manalon ti intero nga Pilipinas kang Ronald ti intero nga Ilocos Norte. To yende kuan nam namaanan tayo nga nga umatod ti produkto tayo nga Eric kadeti pa nag-aapit ta anay horden ti panag-import. Ket agtultuloy tayo nga mangirungaing kadigiti amin nga kalintigan tayo akas may isa nga local farmers intero nga Ilocos Norte ken iti buong nga Pilipinas tapos iti kasta mga ganti gobyerno tayo nga rubang na lang nga ikan importansya kada kam nga agtaltalon katipuon ken gapuna Bombo Roger ket dakam tumang pakpakan ti intero nga individual iti intero nga Pilipinas Bombo Roger ket tala nga data kang raan na pay ket no awan kami nga local farmers awam met kanen tayo nga maisaang iti intero nga panganan ti agmalmalem Bombo Roger tati watay ket number 1 nga sangkap tay iti kwatay nga Pilipino ket dete kuna tayo nga bagas isong ala don't lose hope kadati amin nga magtaltalon Diyos unay tagnina laban lang agyaman.